Latsho elo gwijo, ndaliva isandi saligwijo lisitsho apha phakathi entliziyweni yam. Masiphinde ke sibulise, mbukeli, sibulise kaloku kumakhaya ngamakhaya, kwiindawo ngeendawo enisibukele kuzo. Ngoku ke singena kwiyure yethu yesibini yenkqubo, kwaye ke ngokuqinisekileyo asibuyi ngamva, sesibethela ugqiba ngoku. Inkqubo yethu ke nesisithuthi sethu siyithile sayifudumeza, yiyo loo nto sithi kuwe khwela sowubhatele, ngoba xa sikule ndawo sikuyo asinako ukuma, siqhubela phambili. Uyayiqonda kaloku, Nadia, xa ugibele ibhasi uba ngathi ndi-short left. Asimi ndawo, akuna-short left, akuna-after robot, siyahamba. Khwela uhambe, khwela uhambe. Ndim lo ke uKholosa Lubisi uMadlongothi. Ewe kaloku, sakuphathele le nkqubo ithanda kunene naye uNadia. Inkqubo yakho ithandayo, inkqubo efudumeleyo, inkqubo yakho yasekhaya. Yatsho imbongi. Ekhaya jikelele. Imbongi kanene. Bukela, sifika ngasigalelekile kule yure yesibini yenkqubo. Isandi sithi dyulukudu siviwe nakulowo neengxaki yeendlebe. Xa silapha kusekuninzi kaloku okuzayo, nanga ke amanye amanqaku siza kuphathela wona. Umongameli Ramaphosa umemelele ukupheliswa kwentshukumo zodushe eMiddle East, ukanti ukubhubha kwabantu kwizikhukhula zase-KZN kuyanda. Namanye ke amanqaku oza kuthi wabone njengoba inkqubo iqhubeka, njengoba esetshilo ke uMadlongo ukuthi uba hayi, sigalelekile, siyaqhuba. Masiqhube. Siyahamba. Masijonge eziphala phambili kule yure. Kusweleke amapolisa, ipolisa elinye gxebe namabanjwa amane kwingozi ekuhola wendlela u-M1 phakathi kweCollard Drive kunye ne-Athol Auckland phezolo. Lutshani, nginguleno sigusheshe lomhatsho Ikwekwezi FM emthonjeni 9 to 12. Siyakwamukela ehleleni elitsha likamabonakude lendaba ezinabileko ekhaya jikelele. Sikhamba nawe nayo emsebenzini, utjhinge esikolweni, konke okuhlogako uyokuthola. Zamva nje siphuma phambili indaba, siqarhe ngezemidlalo, ubujamo bezulu, ukuthi nawuphuma ekhaya wazi ukuthi umbathe njani. Konke okuhlogako ngelimi oluzwisisako la ku-SABC News. Kusubeke imiphefumlo emihlanu kuquka igosa labakwantsasana kungquzulwana kulezithuthi kutshanje. Isithuthi samapolisa besithwele amabanjwa besuka enkundleni siye sagilana nesithuthi sohlobo lweFord Ranger emva komqhubi wale moto ethe wahluleka kukulawula isithuthi sakhe kususela ukungavisisani kwakhe nomnye umqhubi nobeza ngqo kuye. Amapolisa amabini namabanjwa amabini abeniminyaka eyi-54 yaye kunikezwe ingxelo ngokulimala okumaxongo. Abahlali bommandla waseMachibini eMtubatuba kumantla eKwaZulu-Natal bazama ukuvuselela amakhaya abo emva kokuba etshatyalaliswe zizaqhwithi ngempelaveki. Amakhulu abantu ashiyeke eswele. Abantu abathandathu baye basweleka kuquka nabantwana abahlanu. Amaqela olawulo lwentlekele athumele uncedo loluntu kwiintsapho ezichaphazelekileyo. Urhulumente usahlola ubungakanani bomonakalo. Lusaqhubeka ungquzulwano phakathi kwelizwe lamaSirayeli nePalestina. Uloyiko luyakhula lokuba le mfazwe ingayimfazwe enkulu kumbindi mpuma. ISirayeli ihlasele iGaza ngale ntsasa kwaye inqwelomoya yayo ibethe izixeko ezithile emazantsi eLebanon ngobusuku bayizolo. Kusenjalo, inkokheli ye-EFF uJulius Malema uthi iHamas ayinakubekwa tyala ngokuhlaselwa kwayo kwilizwe lakwaSirayeli ekuqaleni kwale nyanga. Ukutsho oku ngethuba i-EFF ibiqhankqalaza ngaphandle kwendlu yozakuzo yaseIsrayeli ePitoli izolo. Free, free! Free, free! Iqembu eliholwa nguJulius Malema nalo lizwakalisa ukukhala kwalo mayelana nodaba lwempi phakathi kwePalestina nezwe lakwa-Israel. I-EFF ithi imi nePalestina kumnyama kubomvu, ingakho nje ibisi ibhekishela ehhovisi lenxusa lakwa-Israel ukuyozwakalisa engahambisani nakho. In the West Bank, they are very worried because we don't know what's coming. We don't know what's coming. They invade the West Bank every day. They arrest people every day. They talk about their 200 hostages. We have 6,000 hostages in their prisons. Amalungu e-EFF aphume ngobuningi kanti ebengahambi wodwa, ebehambisana namalungu ezinye inhlangano. What I have a problem with is the African National Congress that had a march on Friday, but they talk with a split tongue. They talk from both sides of their mouths. UMalema uthi sekuyisikhathi sokuthi elakuleli kanye namanye amazwe asezwenikazi e-Afrika avale amahhovisi enxusa lakwa-Israel. You bomb a hospital and you say you are looking for Hamas, but you are killing innocent children. There is nothing wrong Hamas did. Umholi we-EFF uphinde waveza okufanele kwenziwe esinye sezitolo kuleli. Comrades, Woolworths has got a responsibility by end of this month to remove every product on their shelves that comes from Israel. Leli qembu lithi lizomemezela isinyathelo salo esilandelayo maduze nje ukuze liqinisekise ukuthi limi kuphi odabeni lwePalestina nezwe lakwa-Israel. Where were you? Enkosi ngokuhlala nathi nisasibukele apha ekhaya jikelele. Sibambe ngazibini ngenkxaso yenu, singalibali kaloku aba banathi phaa ku-SABC Plus. Siyanibona. I-semi-realism illustration style bubugcisa bokubamba nokugcina umongo wefashoni ngokuchanekileyo. UKamogelo Mahlangu eneminyaka engama-25 ubudala wazalelwa khona phaa ePitoli eMabubane. Uthwese isidanga ke kwi-National Diploma in Fashion kwiDyunivesithi yezobugcisa yaseTshwane, one-National Diploma kwi-Fashion. Kanti ke uKamogelo ungumzobi wefashoni ozimeleyo nowaziwa ngesimo sakhe sokuzoba esohlukileyo kunye nombono wobugcisa. Ukusicacisela ukuba yintoni kanye kanye i-illustration style okanye masithi i-fashion illustration, uKamogelo ulapha estudio uzawusichazela ngako konke, nemibuzo nayo uzayichaza. Kamo, masikubukele, sikwamkele enkqubeni yethu ekhaya jikelele. Thank you so much for uba ube nathi. Thank you for inviting me. Enkosi. Ngaphambi kokuba sihlabele mgama nodliwano-ndlebe yethu, ndiyakubona uba uye waqina kuba ubandlela isiXhosa, ungaxhalabi. Xa sithetha nge-fashion illustration, yintoni kanye kanye? Fashion illustration is basically what it is, fashion illustration. I design croquis, and then from croquis I design fashion models, and then from there I dress them according to design specifications, maybe from a designer or a client. Yes. And this is something that you started usemncinci. Ndiyafuna ukuqonda into yobana xa kuthiwa ubumncinci, like ubunangaphi, and zintoni ubuzenza ubungumntwana ezibonisayo into yobana this is where I am headed? Well, I've always been artistic. So I started at a very young age. I didn't realize how artistic I was until I got to primary. And then from primary, I started drawing, and then it came very easy to me naturally. So people around me are the ones that actually noticed that I am talented in this. I mean, you went as far as pursuing your studies. Wazenjani ngale course uyenzileyo? Research. I've done research and I've always known ukuthi there's a course, there's a fashion course. So after my research, I found out ukuthi, okay, TUT offers this. I applied, and then after applying, I went on to study it. And siyaqonda into yobana one of the people that you look up to nguye uKenneth Paul. Yes. I mean, ufikelele njani into yobana wazane naye, and ungathi mhlawumbe from engaging naye, what is it that you have taken away? Okay, so Kenneth Paul was an American fashion illustrator back in the day. It's one of those people that when you search fashion illustrators, he shows up. He's very important. He paved the way for us fashion illustrators today. So he was a fashion illustrator and in-house artist. Yes, so he worked for multiple publication companies such as Vogue, and he was very artistic. He knew his craft, and that's why he inspires me a lot. So uthe chuncembe unyathela ezinyathelweni zakhe. Yes, you can say that. Yes. That's really amazing. I mean, you mentioned that, I mean, you had to research while uyakhona e-TUT, and ndiyarhalela into yobana mhlambe kuye kwakuthatha ixesha elingakanani le course oyenzileyo, and I mean, what were the requirements for you into yobana mhlambe ukwazi into yobana wamkelwe? It takes 3 years to complete a national diploma in fashion. The requirements are very simple. You must at least have APS of 20, be very good with English, and then most importantly, love fashion, have genuine interest, and then know how to sketch, you be creative. And that's your uspecialize kanye kuloo nto leyo. And andirhalela ukwazi into yobana, I mean, as you speak about fashion illustration, ingaba lo msebenzi wakho ngobani abantu ongathi, "Okay, these are my clients, these are the people that come to me for umsebenzi wam"? Fashion designers. Fashion designers are my client. Fashion designers are my clientele, the people that I attract. Yes, so they come to me. Ndingakwazi mhlambe ukuza mna just for let's say, before maybe ndiyise into yam kwi-fashion designer, just to get a rough sketch of what I want, undikhuphele yona before ndibe kanti ndinxibelelana ne-fashion Yes, design? that is possible. I can do that. Yes. Wow. So njengokuba usenza lo msebenzi wakho, what are your plans? I know that you look up to Kenneth Paul. Wena njengoKamu, zithini izicwangciso zakho? Ufuna uzikhulisa njani as a fashion designer, or rather a fashion illustrator? Uzibona uphi? Well, I am looking forward to exploring more and bettering my craft. And hopefully in the near future, just like Kenneth Paul, I can work with publication companies as well, work with fashion brands, fashion designers, and maybe become an in-house artist as well. Ah, in-house artist njengo-Kenneth. Yes. Yes, and I mean, for someone othi uyarhalela mhlawumbi uyazibona into yobana, jonga, ndinaso isakhono sokuba ndizobe, ungamcebisa uthini? Just go for it. If you really love this, just, they say, find something that you love and let it kill you. So just go for it. That's all I can say. Nabantu, because you said ufuna uba yi-in-house artist, you want to collaborate with fashion brands. Yes. Like, your future is bright, Mogel. Kubantu abathi, jonga, I want to collaborate nale ntombazana, kukhona into endifuna ukuyikhupha ndiyipheke naye, bakufumana phi? They can email me at skymahlanguco@gmail.com. They can find me on Instagram at skymahlangu.arts, or they can just send an inbox on Facebook, which is Sky Mahlangu. Sky Mahlangu Phendule ke is. Kula inbox abantu, I yazi. will. Please ungabi ne-request I apho will, ungaphendula I abantu. will. Nezinye izinto zifunyanwa kwi-inbox. That's true. Like this interview. Right. Yeah. So possibilities are endless. Thank you so much, Kamogelo, Thank ngokuba you. Usindwendwele. We wish you the very best kumsebenzi owenzayo, and enkosi kakhulu ngokuba usixhobise, because ndiqinisekile ababukeli bethu bebengazi into xa kuthiwa fashion Fashion illustration, illustration, kodwa yes. namhlanje uzile wasicacisela, and it being part of the work that you do. So sikunqwenelela konke okuhle, siyabulela si-Ekhaya Thank Jikelele. you. Thank you. Thank you so much. Wancuma ngathi uzandipha imali intombi. Ayi, bukeliwe Ekhaya Jikelele, besincokola naye uKamogelo esixela banzi ke ngomsebenzi awenzayo okuthiwa yi-fashion illustration. Nawe mbukeli ke, uba ngaba uhleli apho ekhaya unesakhono osenzayo, qiniseka into yokubana unxibelelana nabaqulunqi bethu apha enkqubeni, ungazibona nawe ulapha kule desika. Kodwa ngoku masithi xa evenkileni, ungaqoshi, ubukele Ekhaya. Bukeli, masiphinde sikwamkele kwakhona xa sihlabela mgama sijonga ezemidlalo. I-Kaizer Chiefs ikhombe umqeqeshi oyintloko Molefi Ntseki indlela. Ukanti kule minyaka edlulileyo i-ABC Motsepe League ivelise imidlalo ekumgangatho wangaphezulu nqwa nesingakulindela nangoku. Le league incedisile ukuvelisa izakhono zamaqela amaninzi. IMsinga United liqela eliKwaZulu-Natal nelidlalela i-ABC Motsepe League. Kwisizini edlulileyo eli qela lasinda ngokulambisa ukulenza ithuba kwi-NFD. Ukwazi kabanzi ke ngeli qela nelibizwa Amabhubezi, sihleli naye ke usihlalo walo uMkhokhiseni Mpanza. Mr Mpanza, masikubulise sikwamkele enkqubeni ekhaya. Angibingelele umsakazi ekhaya. Enkosi kakhulu ngokuvuka uthi uhlale nathi. Ngiyabonga nalo. Enkosi. Kwisizini edlulileyo iqela lakho liphoswe lithuba le-NFD. Ungasicacisela ngale hambo uba ibinjani? Uhambo lwethu belunzima kakhulu kule season ephelile ngesizathu esisodwa sokuthi yabona siyi-team edlalela ey'ndaweni zasemakhaya ekubeni esingenama-sponsor, singenalutho, kepha uhambo lwethu lube nzima. So ngenhlanhla sakwazi ukufika kuma-playoffs, saphuma kwi-semi-final, kwadlaleka kahle kakhulu. Ukuze nizide niyofika kweli banga, nifike njani? Belunjani uhambo kwasekuqaleni? Belunzima, lunzima uhambo ngoba eyi and imidlalo yethu isuke ihlukene i-province yonke, usuke uhamba kwi-province yonke, isuke kudingeka iy'mali zokuthi ukwazi ukuthi utravele, abadlali nokugcina abadlali ngaphakathi e-club house kuyabiza yonke lento. Kube nzimanyana kakhulu impela, kodwa ngenhlanhla i-team yethu ivelelile ngoba size sanabadlali cishe namhlanje abadlala ku-PSL. Kuthiwa kumdlalo we-Orbit College neMsinga United kwi-ABC Motsepe bekukho impithizelo, kuvakala nezibhamu. Ingaba kuthintela kanjani oku kuya phambili komdlalo wenu? Lokho kwenzeka kwaba khona umsindo ngokungabekezeli kwabalandeli ngey'nqumo ezayithathwe ureferee, kodwa ngokuqhuma kweyibhamu cishe kwangezona iy'bhamu zangempela, ngoba kwama sekwenza ukuthi noma uSAFA eselilungisa udaba kwathiwa ama-security ayidubula, kepha engadubuli ngama-live bullet, aye kwakwama-exploder kuphela. Yabathinta njani abadlali esisehlo? Baphazamiseka kakhulu abadlali ngoba even ngisho emqondweni impela bona ukuthi kwathatha isikhashana, ngoba ngangathi bagcina i-club house kwaphela iviki lonke behleli bezama ukubaluleka ngokwengqondo. Eli qela lasekwa nini? Kodwa kwakwenze njani ukuze ni-decide uba manivule itimu? Kube nenkinga yokuthi eMsinga besingesenayo i-team ebidlala ku-ABC Motsepe League. Kwawukuthi i-team ebenginayo ibidlala ku-SAB, kwaku-SAB ngalesa sikhathi kuma-regional league. So okuthe mangibuka ngabuka kuwukuthi sesilambele ezemidlalo maphakathi nesifundazwe saKwaZulu Natal. Kwagcina ngathola i-team eyayidayisa eMaritzburg, ngathenga yona, ngayibuya buya kwazoba uMsinga United ukuze kube namanje ke nyobe ikhona nje. Njengoba busewutshilo ekuqaleni into yobana itimu le edlala emaphandleni noko apho kungekho zi-facilities zingako, ingaba mhlawumbi yeyiphi ezinye ii-challenges enijongene nazo ngaphandle kwezo? Ama-challenges esibhekene nawo kakhulu kungathini kuyisimo sendawo esuke idlalela kuyona and nesimo ke somnotho esisuke silokhuze, ngoba kuzogcina sekuphoqa ukuthi ngithathe imali yebhizinisi ukuthi kube yiyona engizama ukuxhasa ngayo ethimini, yeah. Ingaba mhlawumbi ikhona enye into eyenziwa luluntu lasekuhlaleni, abantu mhlawumbi abafaka isandla bathi bayanixhasa nabo? Ayi, kunzima, kabikho umuntu oqhamukayo. Usasebenzisa imali yebhizinisi njengoba sinenkampani esiyiranayo yonogada. Kodwa ke at least kuyasebenzeka noko. Hayi, siyazama, kuyasebenzeka. Ungaphathi iqela kusindisa iipokotho zomntu, njengoba usitsho uba iyasinda noko apha epokothweni, uthatha imali yebhizinesi. Yes. Zikhona mhlawumbi ezinye izinto ozenzayo ukufundraiser, ucela ebantwini okanye uphumele ngaphandle uye kwezinye iindawo ezingaphandle kwale ndawo ohlala kuyo? No, azikabikho esike sikayizama. Zike zazama ngaphakathi ey'ndaweni esihlala kuzona, basasithembisa, basithembise, kungaqhubeki, basithembise, ngoba ngaphandle komfowethu oyedwa nawo-ke ukuthe masiya kuma-playoffs khona umfowethu uthi uMzindlovu cishe nawo nenkampani yonogada, okuyena muntu okwazi ukusilekelela kakhulu kwaze siya kuma-playoffs. Abantu abafana noomasipala bona nikhe nibazame ne-Department of ezemidlalo? Umasipala-ke waseMsinga uyena futhi umuntu abazama ukusifakela isandla futhi kakhulu, ngoba cishe kwi-kids ye-for i-trainings siwathola kuyena umasipala, uyazizama ngawo, kuyaqhubaqhubekeka kufani. Iqela liqala at what age ukuze bafikelele? Ingaba mhlawumbi ninayo iprogram eqala abantwana besebancinci nibakhulise kulo mdlalo? Sinabo abafana abancane aba under 12, siphinde sibe nabadlali nabafana abo under 19, bese kuzoba koMsinga United. Ababoni mhlawumbi betyhafa kuba kungekho sponsorship, okanye ubagcina njani benomdla? Yikho ukuthi bangene ephaketheni, le phaketheni phela kimi, ngoba uma uzobuka cishe isizini yonke, uma uzobuka iy'ndleko zakhona, cishe zidla millions iy'ndleko ze-team ngonyaka. Hey, kunzima. Iqalile ke isizini ngoku. Ithini, zithini iplans zenu? Niceba ukuthini kule season? Nizawudlala njani mhlawumbi? Ayisifuna ukubuyela kuma-playoffs, lokho akujiki, sifuna sibuyelele kuma-playoffs. Okay, njengoba iteam ke iqhuba futhi isenza kakuhle, ufuna ukuba lithini ikamva leteam kwaye nekamva labadlali bakho? Ungabathanda mhlambi ubabone beqhubeka besiya kwezinye iiteam ezinkulu? Impela lokho ikona okukhona okusemqondweni wami kakhulu, ukuthi uma ngabe kukuthi mhlawumbe sisabambezelekile ngabani, i-team sifisa ukuthi iqhubeke, kodwa abadlali bengabambezeleki, ngoba iminyaka iyahamba yabo yebhola, bebeqhubeka bethathwa kwamanye ama-team, njengokuthi kunabadlali nje sinabo abahambile cishe last season abaku-PSL namhlanje. Bathini ke xa bebuya bazokhuthaza abanye emakhaya? Hawu, babuya kusuke kumnandi kakhulu. Ndiyathemba naba bancinci nabo baba nethemba xa bejonge aba badala, baqonda uba hayi noko ikhona into, ikhona intshukumo apha kwelali yethu. Kakhulu kakhulu, ngoba nama uma ungafika khona before kungena i-training yale ma-team le team endala kuqala, abafana abancane kusuke ligcwele nge-ground. So uthetha ngendaba yebusiness. Uthatha imali ebhizinesini ufake apha kwiqembu lakho lebhola. Yeyiphi le business? Kwibhizinesi enjani? Nenkampani yonogada. Nenkampani yonogada isiyejabula Security. Isebenza phaa ngasekuhlaleni? Isebenza khona ekuhlaleni khona, isisabalale nationally ke manje. Iyakhula nayo? Iyakhula. Shuthi isandla sakho sisikelelekile, izinto oziphathayo ziyaphambili. Impela. Kodwa ke sikufisela konke okuhle, uqhubele kuye phambili neqembu lakho likhule, zonke izinto zakho ziyabe phambili. Nathi siyafuna ubabona abantwana bethuthuka bengena kwi-PSL kule minyaka izayo. Impela, futhi lokho kungangijabulisa kakhulu uma ngase kwenzeke, nokuthi umphakathi wakithi uphume usupport ngayo yonke indlela, ukuthi labantwana ngokusuke sibagcinile nje, even nabazali babo, ngoba labadlali esibagcinile akubona abaseMsinga kuphela yini, khona ngisho abaphuma ko North West nakuphi nakuphi. Cishe ekugcineni kosuku labantwana, ngoba abazali babeke nathi nje, ababe sesimeni sokuthi bagcineke nabo abazali basisupport. Nali iqonga lelakho, ungathanda ukuthini kubantu baseMsinga abakubukeleyo ngoku netimu yakho? Ndiyathemba babukele umabonakude, bakujongile. Ungathanda ukuthini kubo? Ngiyafisa ngithini abantu baseMsinga bazi ukuthi sikhona, uMsinga ungowabo, singabaseMsinga. Sicela ukuthi ngaso sonke isikhathi basupporte, baphinde bayisupport i-team. Cishe nakulo season sizokwenza kahle futhi. Thetha nazo nezisponsorship, mazize nemali. Ngiyacela nawe nama-sponsors ukuthi asilekelele, akuba asithole indawo, asicoshe intweni, kepha basilekelele. Loyo onalokho angakwazi ukufaka isandla kukhona, afike ezofaka isandla ukuze sikwazi ukuthi i-team iqhubeke iye phambili. Hayi, sikufisela konke okuhle, bampanza. Siyabonga ngesikhathi sakho nokuthi uzohlala nathi apha ekhaya jikelele. Ngiyabonga kakhulu. Enkosi. Lowo ke mbukeli ibingusihlalo weqela leMsinga United, uMkhokhiseni Mpanza, esichazela banzi ngeqela lakhe nendumasi yalo. Okwangoku masithi tsi xada evenkileni, siyabuya kungekudala. Wow. Lo ke, mbukelo ujongileyo, ngumnyhadala obugcisa Imbewu omiselwe ukukhwela eqongeni ukusuka ngomhla we-16 ukuya kwi-19 kule nyanga siya kuyo. Lo mnyhadala ke ongunyaka wesithoba kulo nyaka uthembisa ngokubonisa ngetalente yabadlali beqonga abasakhasayo. Uza kuvuleleka ke kuluntu ngokubanzi ngoLwesine nangoLwesihlanu ngentsimbi ye-6. Ukanti ke sikrwece uFezeka Shando ozasixelela banzi ngalo mnyhadala. Ukhona ke ulapha estudio. Fezeka, masikubulise, sikwamkele enkqubeni yethu Ekhaya Jikelele. Sibulele ngokuba ube nathi namhlanje. Ngiyabonga ngokungimema. Thank you so much. Kubulela thina. Siyathanda into yobana usinabisele ngeMbewu Arts Festival. Yintoni kanye kanye? So Imbewu Arts Festival, a platform for artists. I don't want to say Durban based, but we are in Durban. We are based in Durban. For them to come and showcase imisebenzi yabo that they've created, whether it's plays, whether it's dance, whether it's music, whether it's poetry. So it's that kind of a platform that gives artists that opportunity to display imisebenzi yabo. And it's great that you give a platform to also upcoming artists. Ungathi mhlambe nibaxhasa njani ingakumbi utshilo into yobana awufuni ukuthi it's Durban based. Kodwa ke siyaqonda into yobana mhlambe kunabantu abasuka emaphandleni kwiphondo laKwaZulu Natal. Ungathi mhlambe nibaxhasa njani? So we give them indawo for free. We give them lighting. We give them stage management. So with regards to imali, we don't give literally imali because we don't have so much sponsors abasinikeza imali. But we try by all means to give them with the best spaces, the best lighting, the best sound. Yes, we try by all means to provide with that. Wow, from just watching the video, I can tell into yokubana ngosuku lomnyadala kuyobe kusindwe ngobethole. And we know that sele kuyiminyaka elithoba niqhuba nalo mnyadala. And mhlambe uyazibuza umbukeli okanye umuntu ofuna abe kanti uyinxalenye nalo mnyadala into yobana zintoni mhlambe ezahlukileyo enizawuthi nizenze kulona unyaka. Oh, this year we sine competition yama monologues, of which it's new. We've never done it before. So this year we are offering a monologue competition where people can send in their monologues and they will come on the day of the opening and perform their monologue. And then obviously we are going to have a winner on the closing. Yeah, so we've never done it before. So it's new. Is it still open? Yeah, it's still open. Please share the details because omnye mhlambe uthi, "Yeyi, ndiyayibukela lo mnyhadala," okanye "Kudala ndiwujonga minyaka le, qha ke ngoku xa kunesithuba esivelileyo of i-competition." Please share the details. Yeah, they can send in ama monologues abo on info@magentapro.co.za, or they can just share ama monologues abo on our Facebook pages. In fact, on all our platforms, social platforms, we are at Imbewu Art Festival. Uprepare mhlambe umuntu engakanani kuba? 2 minutes, 2 minutes, 2 minutes. 2 minutes maximum. Yes, 2 Ndivile minutes wathi maximum. Newina izawuwina something, into ithani? Yeah. We do have a prize for the winner. Yes, we do have a prize for the winner. Qha ndikakayidizi, nayidiza ngalaa mini. Yeah, ngalaa mini ke surprise ke sithi tsa. Okay, all right, iyavakala. Ingaba iminyhadala ebumile obuhlobo ungathi mhlambe iqaqambisa njani xa sijonge kwishishini lokuzonwabisa? Okay. Like senditsho, ndiyaqonda into yobana iminyhadala ebumila kunje, and I mean, looking at our economy nangendlela eqhokreke ngayo, but bringing such initiatives, siyaqonda ukubana khona abantu abazawuhayarishwa from the gate, kunabantu abazi-security. Ungathi mhlawumbe iqaqambisa kanjani? Kodwa ke ngaphambi kokuba uphendule lo mbuzo, ndiyathanda, mbukeli, into yokubana sithi tsixatha phaa evenkileni. Qiniseka ugqusha lazi saqhubeka, mbukeli, nale ngxoxo, kodwa ke ikhona into efuna siyoyithenga phaa evenkileni. Siyabuya ngongoku. Right, mbukeli we-Ekhaya Jikelele, sasibukele kaloku sibabe ngasibini kaloku naphaa ababa baphaa kwi-SABC Plus. Sithi singayintoni kaloku ngaphandle kwenu? Saqhubeka kaloku, mbukeli, sixovula udaba olukhulu, udaba lweMbewu Festival, alumnyhadala ke lo, mbukeli, wobugcisa oqhubekayo phaa kwiphondo laKwaZulu Natal. Sinaye kaloku uFezeka. Njengoko, mbukeli, siye sakuthembisa into yokubana sawubuya evenkileni. Fezeka, welcome back. Thank you. Thank you so much. Besisathetha wena, Fezeka, uba iminyhadala. Amatyala ebumila bunje, ayinini kuphela abantu abaza nale minyhadala ebunje ababhenefithayo nee-artists nanto njalo, kodwa singatsho into yokubana i-create also economic opportunities. Can you just elaborate on that? Okay, so firstly, I would like to thank, at least this year we've got support from NAC. So we would like to thank that very much because it has created more jobs than before. So we are hiring people from ticket sales, stage hands, ushers, so cleaners and securities. So it really going to create a lot of jobs. And because we are taking also like 10 productions and minimum five, maximum 10. So you can imagine if one production comes with 10 people, that's 10 jobs per production. So if we're taking 10 productions, that's like 100 people, when you say 10 times, that's 100 people, so that's 100 jobs. Also, we are counting securities, we are counting ushers, we are counting. So we really appreciate the support that we've got from NAC. We really appreciate the support that we got from Arts and Living Cultures, because they're also providing us with the venue. The venue comes with lighting, comes with sound. So we truly appreciate that support, and it really created jobs. And as for artists, because after COVID, like everything just fell off. But yes, siyabonga kakhulu ngoxhaso esitholile this year. Nivuke nazivuthulula, and njengoba usitsho uthi uyabulela ngenxaso, oko kuyangqina into yokubana intaka yakha ngoboya benye. Ayikho intaka ethi ndizimele geqe. Kuyasetyenzisana, ukuxhasana, sibona le miphumela siyibonayo namhlanje. Ndiyarhalela cause siyaqonda into yobana kuntsuku zatywala ngaphambi kokuba mhlawumbe niwusingathe lo mnyhadala. Ingaba ni how far with preparations? We are almost done with preparations. Yeah, we are almost done. We are just looking at workshops manje because also we provide workshops so that people know ukuthi when they get into the theater what is expected of them to do. Expectations. Yes. Oh, yeah. Because sometimes, oh, abanye abantu, we provide for KZN as a whole. So sometimes abanye abantu basuka emakhaya and they are not used to theater. So they need to know what lighting is, and they need to know the desk, what the stage managing is, so all those kind of things. So yeah. And I mean, kubantu abathi jonga sifuna nathi sigaleleke phaya, sibe phakathi inside, sibandakanye nalo mnyhadala, iinkcukacha zevetshe zithini? So from now manje sesivalile, but yeah, for next year they can still apply. Kovalwa nje kanjalo nje. We try by all means ukuthi sivule early during, yeah, unyaka moqala siyavula ama Online nyana applications. Mhlawumbe ke? Yeah, on our Facebook we do post ama forms. They can get access to that on Imbewu Arts Festival. That's our Facebook page. That's where we literally post most of our things. Yeah, but on all our social platforms it's Imbewu Arts Festival. Ninoba So, yeah. ningastreama live man for abantu abangazoba khona babone ku-Facebook ongenani. Yes, we are trying by all means to get there. Yeah. Fezeka, masibulele ngexesha lakho kwaye mhle kakhulu umsebenzi eniwenzayo, ingakumbi ekuqaqambiseni izakhono zabantu esingatsho into yokubana baphuma emaphandleni, kuba kunzima, esingatsho sithi it's a dim world for them to shine, but you are creating that shine. Siyabulela kakhulu, anga nabantu abanixhasayo bangaqhubeka benixhasa nide kube kanti nifikelela nalapho nibhalele khona. Enkosi kakhulu. Thank you so much for having me. Thank you. Sibulela kakhulu. Right, mbukeli we-Ekhaya Jikelele, lo besincokola naye nguye uFezeka Ntshandu, esixela banzi kaloku mbukeli ngomnyhadala ozawusingathwa kungentsuku zatywala. Kodwa ngoku masithi nje qhwi sibhatale amatyala, ungayi ndawo, siyabuya, usabukele i-Ekhaya Jikelele. Mkholi, ngokokubona kwam ingathi sesivula ifestive. Le minyhadala mingaka izolo ibinguBrenda Mtambo esixelela ngefestival nekonsathi yakhe, ngoku iimbewu zinintsi mani. Zininzi, ikhona ke nenye ezawenzeka phaa ekupheleni koDisemba, i-Ekhaya Jikelele Festival. Eke, masizenzele yethu. Ikhona esiyiphekayo ngoDisemba, funeka ibe khona nayo, sibabize bonke, sibabize bonke iintwento zethu. Hayi, kuzawuba mandi, kodwa ndinethemba. And mna ndicebisa noba ingase singalala ngoku so that singozeli xa sithi Disemba. Umzuzu owufumanayo nje ngqengqa ulale, xa thi Disemba ungozeli kwawena. Kodwa ke kuhle kakhulu. Part of the reason yeminyhadala kukuba iphucula kakhulu ezoqoqosho, khona abantu abaqashayo from egeyithini, security guards, into entle leyo. Nophuhliso lolutsha, abantu baninzi banezakhono ezahlukeneyo kodwa bahlele ezindlini, so izinto ezinjena ziba ntle ukuze bafikelele nabo ekubeni bazibone besemaqongeni nasemanqwanqweni. Uyayiva ke ngoku? Ke. Mabarhabule ke, sithi qhwi evenkileni, sibarhabulise nje ivenkile, mhlawumbe baye kumnyhadala kancinci, niphinde nibuye kuba kaloku sesizayisonga eyanamhlanje.